بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Abdur Rahmanor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Mor Facebookor page ot more asóde báiyain, fordanocin maa hala ól, beggúnore dilottí Allah pakor salamot, sakina, borkot fottí zonor uore nazil ata gorok. Amin ya Rabbal Alamin. Allah subhanahu wa taala beggúnor jaiz tamanna arzure Allah pake fura ata gorok. Amin. Zedún bidecót more ham horos nai, Allah pake tarare joldittú joldi halali ham nosib gorok. Amin. Muckilatot fori giyói goi, musibotot fori giyói, bimarot, rasta hára félaiye, Allah pake beggúnore asan gorí dok. Amin. Mor báiyain ól, añí onorare kessú dorhari hotá hoibálla buli cúmar óilam Facebook page ot more live. Ar bas onora share goró, comment ot juab dibálla añáttu cómoi nai de hísabe, zedún báiyainde salam kalam goijjé beggúnore añár torfótti wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah pake hámica onorare kúcir halotot rakók, yián añár dilottú dua. Ar video uare faro de óile share gorí diba zaga zagat more. Yóte dua video tuille onorare goda háli eggúa, azi eggúa. Takriban uggúa 1 minit, uggúa 30 second. Azi eggúa tulilam. Dunúa onora to video sino, har video diyan. Rohingyar bagor fuain ókkolor video, Rohingyar freedom fighter ókkolor video. To alhamdulillah, ar sáhodi be jamat fottí zone hoiyo fare ar fottí zone hoi fare bade muhabbot yo gore, alhamdulillah, zubane, fucaiye, jane. To añí ítarar kessú onorare point party yián more kessú añí Facebookor page ot more aiyóre onorare zana dibálla aiccúm. To video 19 tarikor ziyán niki video goda háliya tuli yián 19 tarikot yián óiye de, Shab Bazarot óiye de maramari. Ziban more ekzon cóhid óiye. To ze báiyainde cóhidor photo saito mone hoó de óile onora, añí Facebookor live hótom gorí baze, ere añí link diyum onorare, WhatsAppor channelor link diyum, link yián sibi onora dhúko de óile follow gorí rakíba, zendilla Facebook page ore follow gorí rakíba héndilla, ere onora añí zedún video internationalor hóbor ar bombari ókkol gore de Israele, Lebanone, inor video ókkol añí ere tuli de asé. Ar añárar freedom fighteror video ókkol kun káraba zin asé, in ere añí dahái no fari, guideline-or hélaf de hísabe Facebook ot ekkuare hótom gorí dibo. Te almost TikTok ot mari yó kessú añí video tulilam, ar ere no tuli, kiyólla ere cánti no lage, ocánti lage, koumor hál háli dekíle. Te Facebook ottú, mane ki, TikTok ottú boro behétor Facebook. Kiyólla Facebook ottú boro behétor óiye de YouTube. Facebook ot endilla mane ki, TikTok ot mare, inot mare onora ze mone hoó de entry mari fariba, mone hoó de yián gorí fariba. Ei duwa platform ot mare view yó hásil gorí fariba, follower yó hásil gorí fariba, mone hoó de endilla gorí fariba, power de beci hom. Lekin YouTube ot mare sare mikká security, security beci tight YouTube ot. Zattar ham no YouTube ot mare mehénnot goron. Uitara mehénnot gorí fare, zara sobor gorí fare, bordac gorí fare. YouTube ot mare egin, in, mane ki, news loito no dibo. Ekkán sára violence, guideline or hélaf, copyright, cisigin or cánor mare zodi baijjó de óile, ó case loiyóre lore dite hoi fare diri. Tolla YouTube ot mare zenen content banan, ar zenen content viral goron, subscribe hásil goron possible no mor báiyain ól. Lekin tuñí subscriber yó hásil gorí fariba, ar tuñí view yó hásil gorí fariba. Kengori? Tuáñr mane ki talent, tuáñr mane ki tuicung, tuáñr mane ki hakikot. Allar waste koumore zodi tuñí YouTube ot mare pec goró de óile, en no de ki tuñí ehón YouTube ot channel kúli ehón viral ói zaiba goi, en no. Takriban atti onorar dua loi alhamdulillah onora muhabbot goijjó. 1.5 bosóror bútore 90,000 foijjonto complete óiye. Alhamdulillah, onorar muhabbot. Ar hono takot nai, Allah pakor fozol korom. Yián hoito samodde, e security beci komzur Facebook edde TikTok ot mare. Zedugun attack gore ekzone ar ekzonore, ó Allah, in mane YouTube ot mare no fare. Turon action loi fare. Lekin Facebook ot mare fare, e cómoi lage. Forman mage, uan mage, ian mage, ar Facebook ot mare gandi gandi comment ókkol dali fare. Ganda ciz ókkol, mane ki sticker ókkol dali fare. Lekin YouTube ot no fare. YouTube or security beci tight. Etolla Yutuf forumor báinde beci hom mehénnot goittó sa, ar sobor gorí no fare. Hár hamot mane sobor tá ham foribó mar báin. Cai komi, zati, dormor ham ók, duniyabir ham ók, tuáñtte sobor no táke óile tuñí ham gorí no faribá. Sobor beci zoruri. Toi yián hoitó mone hoór. Toi ítalla añí TikTokot mare no zai duwa. TikTokot mare ehón filhal añí video kuare hótom gorí félai. Ar Facebook, TikTok beci hótornak ciz. TikTok endilla jinis de night clubor mesal. Sóiyi fonor onora, TikTokor mesal óilde night clubor fáhicá londi ókkolor mane ki maholor nani. No buzó? Bála content bano, yáto burai content bano. Bála content banai de ítiyo, goille de óile ódode burai content de wapes am fore. Mar báin. Toi yiánolla buli óre tuñí Facebookot mare, añárar freedom fighter or ók, oinno Lebanon or ók, oinno international or video ók, ebbere mane one short ekkán ebbere 1 minute ya 30 second one dhaliso. Tuáñre turon violence or khelaf, guideline or khelaf, tuáñre strike mari di félaibo. Toi agar behuda maila faindor, behuda ciz, endilla gandi ciz, gali gulus, iín zodi de de óile TikTok beci kúci ó. TikTokor ham óilde difare fosón no gore, fáhicare fosón gore. Facebookot mare dunúare fosón gore, sirif kún karabare fosón no gore de. Lekin YouTubeot mare fáhicar alok, fáhicar ciz YouTubeot dhalon hoódde, iban possible no, mumkin no. YouTubeot mare hósusan. Ar YouTubeot mare beci corot ókkol asé. Toi ítalla mar báin ol, irada zodi táke new generation onoratte zodi agar zodi YouTubeot video banan fore de óile, tuáñr talent ore, tuáñr talent ore tuñí ki goró? Tuñí ca goró. En jinis kome ehónor boktot mare ki tuar, ki fosón goró? Yiánor cánor mare tuñí content bano. En no de ki tuñí ehón dhali diyo, ehón manúic ói zaibo goi, en no. Takriban añárattú takriban onorare añí ehón hoilam, 1.5 bosóror mare 90,000 subscriber iín gonon hoddin mamuli hotá no. Añí nize yó hoi no fari. Kiyólla tuáñre zehón ekhalasor sáte goriba, Allar waste zehón goriba, toi tuáñre Allah taala ye kamiyabi dibo. Kiyólla iba endilla platform, iban mare tuñí ahérator toiyari yó gori fariba, duniyabir toiyari yó gori fariba. Tuñí ahérator borbadi yó gori fariba, duniyabir borbadi yó gori fariba. Dunúwa tuñí iban mare lok faiba. Anyway, toi ciz añí onorare hotá hoito sam de ARSAr babote. ARSAr añí duwa video onorare goda haliya uggwá dhailli, ehón uggwá dhailli. Iín goda haliya ziba dhailli, iba óilde Shah Bazar Mount-or uttorot mare ziba freedom fighter ókkole Mog ókkolore andadun firing gori baze takriban 22 zon foijjonto fi nahari jahannamor malik banai diye. Alhamdulillah. Yar fore ítara same odode Butidongot mare 20 tarik, 21 tarik, 22 tarik, 3 din musalsal zobordos firing óiye. Firing óiye de gin, mane ki, 200 mitar, 300 mitar eddur foijjonto dure. Ar zoomot mare camera, tara camera, eriya to onora hoi fara de hoda. Jowal hona eddur hona thik no, onora añára estemal gori de hindala jowal no wa. Tarfore iba inde zeddur cover gori fare eddur cover goijje. Alhamdulillah, iban mariyo 72 zon, 71 zon foijjonto jahannamor malik banai diye, alhamdulillah. To bái, inde alhamdulillah, beca beci faida ókkol óiye, malik gonimot ókkol faiye, bái, kamiyabi óiye. Toi ekzon cóhid óiye, uban mare dui zon cóhid óiye, takriban kul milaiyóre só zon foijjonto cóhid óiye diri. Toi kuccu cóhidor lac faiye, kuccu cóhidor lac no fa, ar kuccu gayel óiye de asé. Toi alhamdulillah, bái, indor yián buzabilla onorar muúntu añí live-ot mare aiccóm de. Kom, mane ki, buzi faribilla, añárar zat, aziya ducmon, kafer mucrikin ókkole aziya bar mullukotti fucá loi hundala gori modot gorer onora dikor. Onora añára 1 bosórot didde fucá igin ítara kafer ókkole, Mog ókkole 1 macot mari der. Thiañ no loile aró guccá ói zagói tará thiañ no loile. Yá onora bafo. Añára onora ziín niki thiañ surka direr decót mare, e thiañ igin Moge eddók loi fela, ín loi odode añárar maa boinoré marer. Gom gori buziyó mar báinol. Toi añára mar báinol moncayi zindigi goribar bokto no hon añárattú. Kiyólla añárattú woton zehón hárai félaiyi, añárattú zehón woton nai, añára hon hoçé hoçé así, hon halotot así. Mar báinol, hár zon perecanit. Lekin fucá asé dite yó perecani, fucá nai dite yó perecani. Hon ekkán cizot mare perecanit mare. Kiyólla, mar báinol, añárattú thíkana nai. Thíkana sára zat ói gelam goi, koum ói gelam goi. Lekin añára nizoré nize agree gorí, accept gorí, nizoré nize elan gorí, Rohingya hoiyóre. Lekin añárar wotone añáráre Rohingya hoiyóre elan no gorer. Kiyólla añára wotonolla no gorí ditalla. Wotonor kucíc mehénnot goittám. Lekin noile añára ARSA-re sát ditam, yáto noile jan, noile mal. Te baáror decót mare aiccí, baáror decót aibá ze añára hádaf fara félaiyi. Añárattú ki gorán foitto, mane ki, baáre aibá ze. Ebbere at least añára family re di, nizor gór hórca, faní bára, batti bára, petrol, motorcycle or petrol bára, hánor hórca, nizor family ókkolor hórca baade asé de thiañ hínti. Tura thiañ. Ebbere Rohingya thiañ, Malaysiar Rohingya thiañ, 20 thiañ, ebbere 20 thiañ óile to beci dóro. Ek macor mare zodi, agar zodi añára así de hamor factory mare ham gorí de project ókkolor mare ar endilla sab loi de bái ende. Ekzone zodi agar zodi 10 thiañ dóre zodi añára collect gorí de óile, 100 manúic asé, ekkán mane ki sababon mare. Toi endilla 10cán sababon mare 1000, 10 thiañ dóre hodún boinne mor báinol? 10,000 thiañ boinne. Toi cótot mare 10,000 bone de óile mor báinol macot mare, 10 macot mare 10 lak no bone, Rohingya thiañ, ya Bangla thiañ hodún óibo. Lekin añára bodda dito saileyó añára di no fari, añára beggúnotte miliyóre, mane ki uggwá zimmadar banai, endilla mahaldar mare mogorifor nomaz foitto añára, etton mare hono ham nai, añáratte kuccu nai, mosjidot zaiyóre añára nomaz fori, toi imamore mane ki añára buzai, imam, aziya kuccu one giya goró, elan goró kuccu, fucallai, añára mace uggwá dóijja dóri thiañ tuli. Moge ziba mace thiañ de iba alok, ar ziba niki híndilla haftat mare mon mani uggwá thiañ de iba alok. Lekin añára onora ekbar diyóre bosór thiañ fora félai, hén no mor báinol. Ítalla añára Arkanor hókdar, lekin zubanor. Arkane mani no lo añárare hókdar diyan. Te Arkanor zobinolla zara jan dito goilli, te taratte to mal zorurot, mal añí de tui no do de óile. Kengori añárare Arkanor zobine mani loibo? Onora dikor, ehón tinnúa group koumor bútore ARSA, RSO, Mahas, endilla Arana, ARA, ente bútore tinnúa group or mare duwa group popular ói táke. Uggwá ARSA, uggwá RSO. RSO difa gore de hoçé, kemor bútore. RSO ye fight gore de hoçé, kemor bútore. Mozlumor uore, zulum háiyar koumor uore. ARSA fight gorer hoçé, Arkanor zobinot mare. Toi ítalla añára endilla nomazot mare, mogorifor woktot mare, honikkatte ham nai. Boi bade imamore buzai, suraun mare ó, endilla nize sharing ot táki di, zagat mare boiyóre, mor bái azi añára ekka plan loi. 10 10 Rohingya thiañ, US ot mare táki de bái en 10 thiañ, Thailand ot táki de bái en 10 thiañ. Rohingya nai de zagat nai, alhamdulillah, 3-4 házar ebbere olfo zagat mare far Rohingya. Oinno zagar hotá bad do, Rohingyar population beci asé de Pakistan, Saudi Arab, Bangladesh. Rohingyar population beci de zaga iginot mare. Te hísabe zaga inotte zodi agar zodi 50 thiañ dóre dóro, héçiyar riyal thiañ, ya to Pakistanor thiañ, 50 thiañ dóre zodi dóre de óile, ebbere kul milaiyóre 40-50 lak Rohingya asé de yián añára fúniddi, nideki, fúniddi. Ground or gin, baharor gin dóri, 60 lak no dóro, 40 lak dóro, 40 lakot mare 30 lak mala maro. 30 lakor zehenot mare nai re Arkanor muhabbot, Arkanor mane ki fikir. 10 lak maincór zehenot mare muhabbot asé to alhamdulillah, añárar nan endilla tuta futa hodún manúic wotanor muhabbot gorí di. Te 10 lak maincé zodi añára zodi ek macot mare zodi añára 10 zodi thiañ di de óile, hodún thiañ óibo? Lekin thiañ iba collect kengori goríyum? Yar age añí bout bar hoilam, thiañ iba añára kengori uddar goríyum? Thiañ iba tuáñrar mahaldarot, tuáñrar localot mare unit ore ziba do iba alok. Iba idu fura ijtimai thiañ óibo iba. Te mahaldarot mare murobbi tin zon. Yallai jomat baniyóre ham goron, mocorar sáte ham goron, yián óilde sunnot. Tuáñra zodi agar zodi di farot de óile, toi bade añárare Arkanor zobine mani loibo, ói tuáñra Rohingya, tuáñra añár mirasdar, añí tuáñrar mirasdar, yián toi añárare mani loibo. Toi añára mor báinol, arang sára zodi faida tulito saile ham óibo né? No óibo. Onora dikor kuttar lanot ehón añára barar decot mare. Hono ekkán mani ki añárar mon mani nor, kiyólla mojbur. Nizor wotan no de yiánolla. Te añárar time fura zargoi, añárar din fura zargoi, wokto fura zargoi, boyos zargoi, añárar uçí aiyé de gin, iín yó de híndilla mare time zargoi, toi mor báinol yián mare faida har, luksani har, onorar háte mare juwab. Faida óilde kafer mushrikin ókkolor, luksani óilde añára Rohingya ókkolor. Te lekin añára arekkán onorare añí ekkán sára skip gorí ar hotá ekkán buzai di mor báinol. Ei social media r mare onora ek báiye arek báire attack no goijjó, ek báiyor photo loi arek báiye mane ki giya no goijjó. Mane ki icce bái ibare tui mana saiba, na mane dole bái ibare dile dile mane ki hóraf diyan tuáñre tui eri di félaiba, bái iballa zohazor no goriba, tui attack goriba, ibaye tuáñre attack goribo. Tui to añára video banai di sabe, añárare hodún maince attack gore. Te idún maincóre juwab dibálla time hoi? Añár mususto tarare attack gore dinor juwab dibar mususto no. Añí tara hók maincólla buli, añí 40 lak Rohingyar hók kengori zaya goríyum, yiánore sámne rakíyum. Aziya saidde social media r mare maa boin ókkol foijjonto dohon aigiyé buli. Iín añára time mare suke nideki, añára hane no fúni, endilla maa boin ókkolor awaz fúni to mone hoile añára fúni no fari. Hén uggwá wokto giyé goi mor báinol. Ehónor woktot mare mailafuain ókkolore aca di diyore call gori gori record ókkol gorer, Facebook ot mare voice dhali mailafuare ibar photo t mare voice ókkol dhaler. Ar endilla mane ki, TikTokot mariyo, Facebookot mariyo, endilla behaya cis ókkol, endilla private zin niki cupai raké de hodún cis, ín foijjonto uddúa zahir gorer. Mor báiyain ól. Te agar zodi zara niki ín gorór, tuárar maa zodi, tuárar boin zodi, tuár bedi zodi óito, tuár zi óito, tuátte koi ze sana goríle tuátte hondilla laito. Tuár apnar ente báfi sá na. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor boktot mare uggwá mane ki nojowan zinar ijazot goijjé mottor, ehón Hozrot Umar radiyallahu anhu tolowar nile tare kotol goríbilla ijazot maigge. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Na, sobor gor." Tarfore hítare buzai dahaiye Rosul sallallahu alaihi wasallame, "Agar tui goittó sádde zena goríbi," hoódde, "maila faiba. Agar tor maa, tor boin ar zone zodi goittó sádde óile, iyan mare tui hondilla proud feel gorot, hondilla feel gorot, fusar goijjé, tuátte hondilla laibo?" Ya Rasulullah, añí tare hótom gorí félai. Iyá yó tui goródde maila faiba, goittó zaibi de maila faiba, ar zonor maa, ar zonor zi, ar zonor boin, ar zonor bibi. Te iyanot mare mor báiyain ól, aziya añára kalla. Mor báiyain ól, tuáñra ze dugun maa boin ókkolor izzot ókkol duror, ehón social mediar mare, bafor dinna mane ki, miras faiyo fán goror, hodún manúic ókkolore duk dor. Te tuáñra táijjo de, tuáñrar hotá gín maincé nasar, maincé nideker enda. Gair kome sát de yián to sar, nizor komor bútore bura buri, zine hono zindigi nideki, híine zodi agar bodduwa de dóile, híine zodi agar niyos falai dóile, tuáñr hon halot óibo? Tuáñra tui báfi só sai. Mor báiyain ól, ehón social mediar mare sirif popular óiye de Rohingya ókkolor, añárar zator, añárar komor, e izzotor nilam. Mor báiyain ól, tuáñre bála kella hoiye, mane ki tuáñre hóraf kella hoiye, tui tallai ki ói zaigoi? Burai boni giyói. Hakikot tui bála gan zanai dór diya. Toi tui suke dikor ite burai gorer de itare añí roki sai, no roke dóile, itar halotot mare eri do. Itar amol loi ite zaibo de, tuáñr amol loi tui zaiba. Lekin zati hisabe tui aguti tare mar, coriyotot mare, hadisot mare aisé de ki, tuáñr zodi agar zodi manúic uggware zodi tui burai gorer de dikké de yián tui hoi faro, agar zodi tui zodi roki faro dóile mariyóre roko. Maribar cokti nai kanun mutabik. Yar fore tui zubane roko. Zubane yó rokibar cokti nai dóile, tuáñr gar uzai dóile, tui ebbare last iman yián óiye de, tui ibare dilere dile burai buri taro. Aziya, onora añára kella mor báiyain ól. Ite tuli farer de kella, añí edde tui said di tallai. Aziya añí acanak añár page ot mare goliyore kuccu añí cisore setting ot mare zaire kuccu cis setting gori de boktot mare. Hodún Bangladecótte boinain ókkol, Malaysiar hodún nojowan ókkole, lal sidi di mailafain ókkolore hondilla behuda cis ókkol estemal gora báiye mor báiyain ól. Walla gori hoódde dil mon fari zagoi. Tuáñtte burai goribar irada asé dóile, híndilla háraf ham goitte mone hoó dóile, social mediar sahara no loiyo. Social mediar sahara otunot mane lo, ziyanot mane tuáñlla yó faida óibo, tuáñr zatolla yó faida óibo. Añí sirif yián hoiyum ar komore mor báiyain ól. Tui ar maa boin ókkolor izzot loi zehón kalaiba, tuáñr maa boinor sáte yó de mamala yián hámaka ziyan óile haliya óibo. Tui ar zonor maa boinore zehón burai nozor di saiba, tuáñr maa boinore Allar torfóttu yó de burai nozor di saiba. Badala se badala. Ítalla mor báiyain ól, añí onorare aziya hono lecture didde hén no, lecture dibilla sidin sirif añí kuccu añárar freedom fighter ókkolor kuccu hakikotore onorare hobilla buriyore añí e live event mare aiccí de. Toi yar añí acá gorí de ki añár nojowan ól ekzon ar ekzonor fisali no foriba. Ibare mari ruki faro dóile ruko, kanun mutabik no faro dóile zubane ruko, zubane yó no faro dóile ibar loi tui ki ói zagoi, alok ói zagoi. Allare ibaye juwab dibo, ibar amol ibar fúañti zaibo de mor báiyain ól. Ítalla insan morile mottor, insanor fúañti sirif zaibo de yián óiye de amol. Tuáñr dolot, tuáñr podosir ói zaibogoi, tuáñr family member ói zaibogoi, tuáñr restadar, tuáñr fuañijja wagera zin asé, ine tuáñr kobor foijjonto foóñsai dibo, koboror bútore tuáñr amol gín tái zaibogoi. Ítalla mor báiyain ól, añárar mossus duniyat mare, mane ki, tákon no, añárar mossus duniyat tákiyore ahérator toiyari goron. Mossusore samme rakán foribo. Toi yián hoito mone hoór maa boin ókkolor izzot loi Allar waste mor báiyain ól onora no kalaiba. Kiyólla nizottú yó maa boin asé. Añára nili aiccí de yó de maa indottí, maa indor fetottí. Toi aziya ze corom zagattí onora añára beggún nili aiccí, aziya ei corom zaga ókkolore aziya añára hodún estemal gorir. Ar kuccu kuccu báiyainde maa baf ókkolore galagali goródde mor báiyain ól. Tuáñra maa bafore galagali goródde, in tuáñrar maar gat mare, tuáñrar gat mare foredde, ítarar gat mare no forer. Ítalla ítattú boro fasek fajer asé honnúa. Ar hodún boinain, hodún nojowan ókkole ki gorer? Héndilla oinno oinno zat ókkolor gana ókkol action gori goriyore gana ókkolore nizor mane content or mare dhaliyore toruk song gorer. Mor báiyain ól, ze báiyainde, ze boinainde gana zodi estemal goijjo, touba no gori zodi mori giyó goi, hanot mare gorom gorom cicare dhali dibo mor báiyain ól, hadis corifor alfaz. Ítalla gana fúnibilla duniyat mare dirai de no, añárare tilawot fúnibilla duniyat mare dirai de, bála hotá hobilla zuban yián diyé de, bála bála hotá fúnibilla han enin diyé de. Annani tuannani házar házar mental hospital ot mare héndilla behere nafang ókkol házar házar nai ne. Fúni to sadde óile fúni faren ne, no faren de no ni. To Allah taala añárare niyamot diyé, kodor gori ganimot buzi baze. Aijja hodún maa boin nojowan ókkol aijja ganare indala guri estemal goredde. Kuranor ayator nani gori, la hawla wala quwwata, añár báin ókkol, inor saza beci sokto saza. Tuñí zehón gana fúniba, zettón foijjonto tuñí gana fúniba, héttón foijjonto tuáñr dilot iman nili zaibói. Toi tuáñr iman zehón nili zaibói, Allah no gorok, añár edde tuáñr iman héttonot zodi age zodi nili zagói de, boktot moot zodi aiyé de óile, hon abasta óibo? Dhakor ítalla aile ki bec kom óiyo? Hé? Yíanolla ganattú basiba. Yíanolla iín cóñço cóñço gunáre zodi tuñí edde ain foros no gorí de óile, iínottú basibálla kucíc no gorí de óile, mor báin ókkol, Allah mane ki iínor saza ki de onora fúnor, onorare bar bar hoóir. Ar ze báin de maa boin ókkolor sáte tuáñra nilam dóro izzot ókkolore, mailafuain ókkolore meça bail di diyóre tuáñra endilla bedecót mara aní billai hoto rohomor lalci ókkol dór, aní bade tuáñra duk dór, tarfore tui tuáñrare falai zargói. Eçe hoódde ki hoódde sar añár beçere falai giyé, u báiye hoódde ki hoódde no añáre zala. Te dunú zonor hosori. Toi tui beçere tui aníbar boktot mara hodún bail dili, hétte kalla ador laiggé, yá kalla tutte ador no lager, yá ador laibo keéngorí tui toi yá to bar kule cúndor cúndor mane ki mailafuain ókkol sot zin haram tollai. Sere mailafuaindólla no porada, morotfuaindólla yó porada, morotfuaindór sukor porada goittó hoiyé Allah taalaye. Mailafuaindór fura jisim awaz foijjonto porada goittó hoiyé de. Onora añárare sukor porada goittó hoiyé. Añí de tuñí to cóitani jinis, behuda jinis, iín no saile cánti no fai. Ítalla iín óiye de private, iín tuñí alok goillé goró. Allah maf goríbo, Allah maf gorí, Allah Gofurur Rohim. Am publicity no, añár báiyain ókkol. Toi tuñí alga mailafuain ókkol ziínoré haram goijjé, iínoré zodi sai golo de óile, tuáñr bibire tuáñr tar cúndor laibo né? No laibo to. Toi tuñí baáre dikkó de íbar nane tuáñr bibire tuñí hóroca goró, héndilla gorí solo, héndilla gorí feno, toi tuáñr tar ador no laibo né? Toi ítalla mor báiyain ókkol, aijja añárar bútore family matter, family mane ki issue ókkol beci gorí asé. Toi Malaysiat mariyó, endilla oinno oinno Europot mariyó, beçi beça boni giyói, beça beçi boni giyói, endilla hodún rosom soler ehón. Ehón mane ki boin de ore endor hotá no dórer, beca beci mamala ókkol asé. Iín no ar part, iín hon part no, lekin añí ugan hoito mone hoódde mor báiyain ókkol, onora time zin niki endilla behuda cisot mare dór, film, gana, e cis iínot dór time gin Islamic content ókkol fúno, dini talim ókkol fúno. Ehón net ot mare alhamdulillah tuñí sóiyi estemal goille sóiyi lok faiba, golot estemal goille golot lok faiba. Yián hoito mone hoór onorare. Ar mane ki, zedún báinde biya goríbilla tuáñratte irada asé, mor báiyain ókkol, decótte bou ain aníbilla irada asé, bou aindóre anito mone hoódde óile tuáñra Oglenttú no aníyo. Tura foicá bec zomai bade tura time bec loiyóre onora pelin loi aníbilla kucíc goró. Ehón dalal ókkole hondilla harkot ókkol gorór maa boin ókkolor sáte. Toi iín tuáñra tana maro fore zai bade ei zonor sáte tui endilla goijjot, ondilla goijjot hoiyóre sarasari gorí di felo. Toi iínor mare dunú zonor hosori. Ítalla ek háte tali no fure. Tui mailafuain hoóde iínoré tui zobordosti tight, nathok gore zobordosti zodi tight otte aró tight goitto sodde óile íba báñgi zaiboi. Mailafuaindór hañddi théra mor báiyain ókkol, tui uzu yó gorí no fariba, tui mane ki, thani yó no fariba, báñgi zaiboi. Tuáñtte dormiyan mare tákan foribo. Yiánoré tuáñtte sobor goran foribo. Te yián añár komor añí hoiyó na, nojowan ókkol biya cádi goitto mone hoódde óile dindar mailafuain biya goríbilla kucíc goríba. Ehónor halot onora dikor. Tuñí zehón dindar mailafua biya goríba, tuáñtte nilibó de nosol beggún dindar óibo. Ítalla Allah taala añárar nojowan ókkolore hár boktot mare dindar mailafuain ókkolore neka goríyore Allah pake solihin olad ókkol nosib gorok. Amin. Añí dua yián gorí. Ar ze báiyain ókkol bidecót mare giyói, maa aindór loi, baf ain loiyóre, family ókkol loiyóre talukot siri felaiyó, tarár loi talukot goijjó. Foicá don honó dorkari no. Tuáñr maa, tuáñr baf, tuáñr boin, tuáñr duk no buzile hár duk buzibo? Tuáñtte aijja ham nai diri. Toi tar age tuáñtte thiañ magibo na, na, tarár sirif tuáñr awaz gán tarare do. Tarár hal hali fusár goró. Hayat motor honó guarantee nai. Aijja Allah taala añára onora Rohingyare zulum goijjé, goijjé hoileyó, añára fura Rohingya ókkolore fura zindigi goijjé de zulum beggún, há, 80-90 bosór goijjé de zulum iín beggún ekkán faldan mare do. Sirif Gazat mare ek din goijjé de zulum iín dusra faldan mare do. Tarár falda bari ói dibi, añárar falda hálka ói dibi. Tarár zulumor cáne mare añárar zulum honó zulum no. Yiánolla hoóidde mor nojowan ól, mor pordanocin maa hála ól, Allah taala añárare duniyat mare aiyaci goríbilla diraiyé de no, iman amol banaibilla diraiyé de. Ítalla añárar monzil óiye de aherot, duniya no, añáratte dec giyói diri. No problem, osubida ki asé? Dec nai diri, añáratte to alhamdulillah duniya fán fán doccán fán jonnot asé, zarra barabar iman alallai. Ar ki lager añáratte? Ítalla Allah taala añáratte dec loi félai diri. Añárar tokdiror mare behétor nor, añárar hókor mare behétor nor, yiánolla dec loi félai diri. Allah taala to añáratte to imani dolot to no lo. Ítalla ahéri onorar ekkán añí hotá hoiyum, ziyán onora faida hásil gorí fariba. Yián hoibar agote ar sar ekkán asé, onoráre añí zanai di. Ere zedún bái nate link magi aiyór, añí incállah video ibá hátom gorí bade onoráre link diyum. Link ibát mare onorá view mare zaiyóre sibile motor view more mare ere zai onorá follow gorí rakíba. Ar bell ore sibi di rakíba notification ore. Añí video tulonor sáte sáte onorár hañsé zendilla añár YouTube or video foóñse héndilla héçe zaiyóre foóñsibo, onorá zaiyóre sai faribá. Onoráttu group ot mare perecani ó de héndilla perecani ó no foribo, ibá uggwá channel, WhatsApp or channel. Toi mor hozorot ól ARSA loiyóre, alhamdulillah, ARSA kamiyabit mara asé. Añí añár koumore arekbar hotá uganore añí ebbar lotar honnán ziyán niki añárattú ehón. Filhal, tuáñra añára zodi muhaiya gorí no de dóile, tarár zorurot cis ókkol, mor bái ókkol, añárar generation e sáf gorí hátom gorí félaibo, Rohingya no solibáre. Hátom hono mariyóre goríbo de no, nam foijjonto to bodoli félaibo de. Ítalla añára beggúnottú ehónor boktot mare zarra zarra cis zanai don sára new generation ore. Mog ókkol aziya beggún dhulonor fua loitik aziya bura moron foijjonto hítattú aziya dhec lage de ítara foijjonto to zanai der aziya. Añárattú kiyólla mor bái ókkol, ekzon ar ekzonor fisali fori, ekzon ar ekzonor loiyóre mane ki competition ot mare. Mor bái ókkol, Allah taala añárare ín olla banai de no. Añí ki fini di, añí hodún thiañr malik de, añí hodún thiañr hái di, tui añár mane ki zutar dam di faribi né, añár horor dam di faribi né, mor bái ókkol, íginor hono dam nai. Allah subhanahu wa taalar dorbaror mare sirif dam asé de tuáñr amol añár amol. Allah taala buzibálla toufik douk koumore. Fañs wokto nomaz woktor uore foriba. Dunu jahanor cánti ar de kamiyabi faiba. Fañs wokto nomaz ore mone no holiyo foriba, mone holiyo foriba. Ar nomaz fori Allattú magiba soboror sáte, sobor ektiyar goriba. Córut mare hoiye, sobor goriyo na añára, Allah taala añárare ki dibo? Soboror enam beci bodda dibo mor bái ókkol. Te ARSA alhamdulillah, ARSA ehón apnar zagat mare asé, zedún baáre asó de báiyain, yiánolla onora báfa sinta goró. 10 10 thiañ onora asó de local ot mare, mogorib woktot mare, sura ut mare boi, oinno oinno onora zagat mare, hamor zagat mare, room ot mare boiyóre onora ki goró? Afosot mare discussion goró. Tinno murubbi baso mocorar sáte, thiañ ibare tuáñra zomo. Endilla hár decot mare zomo, zomai bade thiañ iba añáralla, añárar maa boin ókkolore zulum goijjé de, añárattú dec hári loi de, zara niki difa goró, taralla hóroca goró. Añí sirif yián hoito mone hoór. Onora dikor koumor bútore tinnúa group, tinnúa group aziya ek noór. Aziya ek óito sar de, ARSA uggwá be asé de. ARSA ek óito sar, uitara ek óito no sar. Aziya itara zodi ek óiya zodi óito, dugún bái inde awaz donor fore, dugún kucíc goronor fore, aijjó foijjonto de ek noór, itara mumkin ek noóibo, kiyólla itarar mossus, tarar hadof alok. Tara koumore luton, koumore hótom goron, koumore zulum goron. Koumore din ki din, din ki din, ze zinti fare indi marer, ze zinti fare indi zulum gorer. Aziya bol dahar kiyólla, koumottú woton nai de yiánolla. Yiánolla buli añár koumore añí sirif yián aroz goríyum, zengori faro engori onora ki goró, mor bái ókkol, 10 10 thiañ afosot mare mocara gorí, tinno murubbi banaiyóre, hár decot mare, hár zagat mare onora saving goró. Onorar family dom fare de hínti hoidde no, onorar gati hen homodde no, onora 1 gonta extra ham goró bái endilla. Zine difa gorer itaralla. Ínti onora ek macot mare 10 thiañ, hono thiañ no, 50 thiañ farot dóile tinno báiyolla tuñí bañi diba, duwa báiyolla tuñí bañi diba, e macot tuñí bañi diba, o macot mare ibáye bañi dibo. Tin nafare diba, Allar waste diba. To zehón di daháiyum toi bade no doiya, yó doiya boni zaibo goi. Yián hoito mone hoór mor bái ókkol. Te alhamdulillah, ehón filhal jong aijjó cúru óiye de. Mog loiyóre, Mog loi jong aijjó cúru óiye de, aró beca beci jong ókkol asé. Etto boro Mongdo Busidong, inore kobza goron, inore wapes ARSAr hátot mare anon, impossible no. Impossible onora añára gorí di dóile Allar waste toi bade igin mumkin ói aibo de, kengoriyóre. Etto ettor zobin, 2-3 házar, 4 házar lak tikka zobin, igin kengoriyóre wapes loi faribo? Inolla mor bái ókkol, añára tuáñrattú 10-15 házar lak thiañ híndilla muhaiya gorí di faram foribo. Híndilla taralloi dheñdho fight gorí fare de, híndilla jinis ókkol toiyar gorí di faram foribo. Lekin gal loi añára azad gorí no fari. Bout bosór gal loi azad gorí sailam. Azad óine manúic furai giyé goi, manúic azad ói giyé goi. Dec azad no. Ítalla Allah taala buzibálla toufik douk, mor bái ókkol, fura onorattú update ókkol zodi saito mone hoór, ARSAr babote híndilla fura international or babote. Onora añár YouTube or channel ot mare agote goli saiba. Fosón lage dóile Allar waste subscribe goriba, fosón no lage dóile hono osubida nai. Bas onorattú yián onorare hoito mone hoór, furasta video añí YouTube ot no tuli, YouTube ot tuli de, sorry, añí mane ki Facebook ot mare sirif short zin niki reel asé, in be tuli di di trailer hisabe. Fura part añí liki di raki, ere part honnán honnán diyan, ere fura video onora héçe zaile sai fariba. Alhamdulillah, 1,13,000 foijjonto furai giyé, alhamdulillah. Onorar dua, onorar muhabbot, subscriber, alhamdulillah. Te bái inde bála bála respond gorer, Allah taala zindala onora añí gunagarore freedom fighter ore muhabbot gorer, híndilla onorare Allah pake muhabbot gorok. Amin ya rabbal alamin. Ar añí ere link onorare diyum, video finish gori bade. Te linkot mara onora sibiyóre dhúki zaiba goi, héçe zaiyóre onora video ókkol zaiyóre thaimor uore saiba. Ar video ibáre zeddúr fare eddúr Allar waste share goriba, kessú maa boin ókkolor hátot foóñsi tará zodi apnar nizor zindigire basai fare, behuda, behaya cizottú basi fare, yián ammare sob onora yó faiba, sodka yó sob faiba. Te ahéri ziyán hotá táibe, yián beci dami hotá, yián onora habos táa dóile leki rakó, noile onora mobailore on goriyóre record gori rakó, hotá yián beci zoruri. Duniyar maze tuñí sob kuc háraile háraiyó, cis yián zodi háraiyó dóile tuñí ekkore hótom duniyattú. Te cis yián ki? Uggwá Allar woli, zibáye niki uggwá tuta fale. Te tuta uware mane ki ekdin bilai attack goriyóre hái félaiye tuta uware, mari félaiye. Te Allar woli ibá beci hañder. Te dhakor maincé fúçe de, "Hozorot, engori kiyólla hañdor?" Hóde, "No, tuáñra añára aró mane ki 100 tuáñre diyum tuáñra añára tuta. Uggwá mori zaile giyóre bilai attack goijjé deri." Hóde, "No, añí hóde tutalla hañdamot de no, tuta loibálla añátte thiañ asé. Lekin tuñí kiyólla hañdor? Waja ki? Engori kiyólla hañdor?" Te ibáye hóde, Allar woli ibáye hóde, "Añí hañdamot de kiyólla hoibar no, hóde añár tuta ibáre hóde añí kalima cíkaiyí, kalima fore hóde hámica. Te bibinno azoinna kalima fore. Lekin añár tutare zehón attack goijjé, bilaiye héton ammare kalima fora félaiye, tar original zuban zibá asé, théng théng gore de awaz ibá nili aigiyói." Te yián dhorai baze sotma ibá de añí dhoraiyóre hañdir de, hona motor boktot mara añí te yá fura zindigi imanor mehnot gorir, kalima dawot dir, kalima nize baze practice gorir. Ar ahéri zehón sáñs zehón nila félaibo molikul moute, héton ammare ar hono kalima nosib no óibo na, original zuban aizaibo na, hono duniya beri yiánore dhoraiyóre hañdir de. Mar bainol onora añára ki loiyóre gurur gorir, ki loiyóre tokobbur gorir. Ar onorar motor boktot mara aziya ze cisot mara thaim diye cis igin loiyóre Allah no gorok, in loiyóre moram forer dóile mar bainol dari yó som, hori yó som. Ítalla yiánottú boro boro borbadi cis añárálla ar hono cis nai. Ítalla arekkán onorare ahéri mane ki yián yó onorare ekkán añí faidar hotá hoi Allar waste. Hozorot Behlul rahmatullah alai ekdin na Bagdador bazarot mare zar, zar de héçe hudun manúic afosot mare zagara der, hítarare mane ki kuccu Hozorot Behlul rahmatullah alai dini dawot diye. Te fusar goijjé Hozorot Behlul rahmatullah alai, ar uggwá maincé fusar goijjé, "Hozorot, ki gorór ere?" Hóde, "No, bandar de Allar dormiyanor mare sula gorí di," hóde. "Allar de bandar dormiyanor mare deal gorí di." Hóde, "Kiyá bana ki boinne?" Hóde, "Banda razi nai, Allah razi." Endilla mane ki olfo, mane bout din baze, ar ekdin ódede koborostan amar Hozorot Behlul rahmatullah alai ekzon boi táke, hínte ódede manúic zibá fusar goijjé, ibá abballa fai, "Hozorot, eçe aziya endilla weran zagat, gumsum zagat mare tuñí ki gorór?" Héton mare juab dedde ibáye, Hozorot Behlul rahmatullah alai hóde, "No, Allah loi banda loiyóre sula rahami gorí di." Hóde, "Kiyá bana?" Hóde, "Aziya," hóde, "Allah razi nai, banda razi." Allahu Akbar. Aziya banda razi óiye moronor fore, guná no goríyon, corab no háiyon, behuda ham no goríyon, Allar formadari goríyon, lekin Allah razi nai, time is over. Ítalla onora buzi faijjó buli acá gorir, video yián Allar waste zeddúr fare eddúr share goriba. Hono uggwá musolmanor bái boin agar fúni hediyat fai dóile, sodkai sob onora yó faiba, añí gunagar yó faiyum, añí gunagarolla dua goriba, añí hár boktot mare añár fura koumolla dua gori, añár zatolla dua gori, añáre zedún bái inde burai bala hoi, añí beggúnore Allar waste maf gori di, onora yó maf gori diba, añí honikkálla hasor no lagi, za hoi Allar waste hoi, honikká raziya namolla, fucalla, hono cizolla no, bas, añár malikore añí razi goribálla, añár zimmadarire añí adai goribálla, bas, yián be añár main mosus, ar hono mosus no, mar bainol, maf gori doiya, Allar nozoror mare beci uñca, ar mane ki, maf magoiya yó hono cóñço ói no zagói, maf gori doiya yó hono cóñço ói no zagói. Ítalla Allah taala añárare za kucci hoiyi, in mutabik amol goribálla toufik dok, tamam musolmanore ekkán platformot mare aiyóre nizor wotonor bafa sinta gori faribálla toufik dok. Allah taala añárar freedom fighterore Allah subhanahu wa taala asmani modot, héndilla mane ki gabi modot, héndilla mane ki jonge Badorot mare sahabaye keram ajmain, 313 sahabare zendilla Allah pake 5000 foijjonto firista loiyóre modot goijjé. Hár boktot mane añárar freedom fighter ókkolore Allah pake modot ata formok. Amin ya rabbal alamin. Añárar zedún nojuwan boinain ókkol golot rastat mare foóñsar goi, Allah taala tarare hediyat ata formok. Amin. Ar zedún nojuwan ókkol golot rastat mare time ore spend gorer, tarare Allah pake hediyat dok. Zedún family member ókkol loiyóre rishta hótom gorí félaiye, Allah pake tarare yó rishta wapes taalukot goríbálla toufik dok. Zedún nojuwan ókkolotte ham hóros nai, Allah taala tarare halali ham nosib ata gorok. Zedún bái inde boin inde buzi no farer, endilla fitna dourot mare Allah pake beggúnore buzon gán asan gorí dok. Amin. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore haramottí, kabira gunáttí, sagira bedadi, zahiri batini shirikottí hefazot formok. Allah pake añára fottí zonore soboror dolot, cúkuror dolot, endilla mane ki halali dolot Allah pake nosib ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Fottí zonore Allah pake moutot toiyari goríbálla toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Golti gán no loiba, mar bainol, sóiyi gán loiba, ar zeddur fare eddur Allar waste share goriba. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.